desde las grandes aguas del sueño estoy pensando, estoy recordando. Soy tu memoria y tus sueños, soy tu pasado y tu promesa. Después de 500 años, mi sueño eterno despierta tu frágil sueño. Solo vengo a soñar contigo. Así dejaré las señales para que desvanezcan las sombras. Solo soy el antiguo rumor que desliza sus brazos para rodear a mi pueblo que sufre. Solo soy el tenue susurro que acaricia su mente. Mi corazón de pez raya ha escuchado tu llamada. Me elevo sobre las cumbres, precipicios aéreos, remonto los rascacielos encorvados y oscuros. Ingreso en el círculo del gallinazo para mirar la metrópolis vacía. ¿Dónde estás? La danza prosigue por la arteria de cemento. Aquí, abajo, en el subsuelo, tú desciendes y asciendes diariamente, puntualmente. Sumergido en un mundo oscurecido y ajeno, asomas la cabeza a la superficie. Se evapora. Espero la noche. Sobrevuelo la ciudad capital. Los ojos de la serpiente Dios atraviesan el laberinto nocturno. Nunca es fácil luchar, pero es necesario. La vida no está hecha para los débiles. Mi padre me lo dice todo el tiempo. Busca trabajo, deja de perder el tiempo. Es mi culpa. A veces tengo ganas de dibujar y dibujo. Y soy feliz haciéndolo. ¿Es esto perder el tiempo? Mi padre ha desperdiciado su vida haciendo cosas que detesta. Así no recuerdo haberlo visto feliz. Menos desde que murió mamá. Pero este mundo es así de cruel, y si no vives feliz, no vives. Ah, ahí está mi padre. Seguro que va a decir algo así como... Javier, ¿que no escuchas que te estoy llamando? Ah, perdiendo tiempo otra vez, ¿no? ¿Crees que alguien te va a pagar por esto? Más vale que te pongas a buscar un trabajo. ¿Oíste? ¿Oíste? Sí, sí, ya, joven mediocre. ¿Qué sabes tú de historieta, de arte? ¿Podrías creer que lo que no puedo decir en mil palabras, puedo decirlo en una viñeta? Disculpen, no me he presentado. Mi nombre es Javier. Javier Peña, y no soy un mortal cualquiera. Soy dibujante de historietas. ¿Cómo? ¿Que estoy perdiendo mi tiempo? Hacer arte no es perder el tiempo. ¡Javier! ¿Qué estás haciendo, pedazo de vago fracasado? Perdiendo tiempo otra vez, ¿no? Me presento a mi padre. ¡Cállate! Ahora anda a buscarte un trabajo. Pues, ¿qué crees que te voy a mantener toda la vida? No te molestes, me largo. ¿Es este el camino obligado para ti? Cansada, te sumerges en las vías del cemento y del estruendo. Así, recorres las entrañas de la ciudad.
Transformas al laberinto en tu espacio propio para soñar, para vivir, para estudiar y luchar. Te las arreglas con muy poco y en una tarde cualquiera te escapas al vientre subterráneo y te parece que todo irá mejor. Curaré el cansancio que a veces te quiebra y te sumerge en un círculo interminable. Pequeño habitante del laberinto, qué pronto tienes que luchar. Sé que estás solo y nadie te reconoce. Pero yo desato los cielos y precipito las aguas para acercarme a ti. Bueno, un historietista no dibuja todo el tiempo. También es un ser humano. Y como tal, el amor también puede sorprenderlo. Se llamaba Carla. Tenía 26 y yo 19. Ella era hermosa y yo estaba loco. Aunque las cosas nunca fueron bien entre nosotros. A veces era como un ángel. A veces como un demonio. Pero la historieta me llamaba a gritos. Era algo que no podía controlar. Sé que le gustaba que yo las hiciera, y al parecer le interesaba. Pero era una persona demasiado madura, y estaba metida en otras cosas. Pronto se aburrió y me dijo, creo que necesitas más tiempo para ti. Me voy, te dejo con tu historieta. Adiós. Llamado el oscuro, el sin nombre, porque habito en las ciudades sumergidas. Pero mi corazón brilla más que el collar y las piedras que desentierra el arqueólogo. Al verlo, ya no existe quien te pueda doblegar. Entierro la semilla aquí, en el corazón de la oscura urbe. Le pedí al dios del mar que esperara, porque no tenía idea de qué debía decirle. Entonces me dije, Javier, no tienes que decir nada. Exprésate como tú sabes hacerlo. Haz una historieta. Fue así como empecé la historia del dios del mar, del viejo, del sistema. Historia que en cierta forma también era la mía. Bienvenido, extranjero. Esperamos tu juicio para restaurar el orden o sumirnos en el caos. No he venido a destruir, sino a cambiar. Cambiar lo que nos llevó tantos siglos a establecer, lo que nos costó tantas generaciones, tanta sangre. El sol ha de ocultarse para que amanezca de nuevo. ¡Basta! Ya he decidido. No podemos olvidar lo que hemos logrado. Pero para llegar más lejos es necesario cambiar. ¡Alto, insensatos! No les permitiré que destruyan lo establecido. La decadencia se establece, entonces debemos destruirla. La raíz del progreso es el cambio mismo.
libro de colores tejes tu pintura. Delineas mi rostro desconocido. Sumerges tus sueños con los míos y los recreas con generosos trazos. Das vida a mi imagen. Esbozas mi silueta perdida. Sombreas las aguas que me rodean. Reconstruyes mi cuerpo sumergido. Desaparece y su ausencia me libera. Entonces, hablo la lengua de extranjeros entre los hombres de mi sangre. Bueno, es tu turno. No, caminante. Es el turno de todos. Pienses que el pasado terminó y tampoco digas que el futuro te espera, pues hay un tiempo para edificar y otro para vivir y para generar. Tu tiempo ya está aquí, no te detengas.